Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekalaken kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Enda kari enggo lit i bas WA Gading Serpong. Turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iarah-arah Dibata kegeluhenta seh banci jumpa ka kita bas Rumah Pertoton enda. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pendidiken sue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta alu dem ketenangen ras sigejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Turang senina, mari sipuji Tuhan, radu ras kita ndai nomor 278 ayat si pemena, mari perpulungen radu ras kerina kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap ngajari kita guna tetap geluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasionta sibuat i bas Matius 5 ayat 1 seh 2. Kenca Yesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca Ia kundul reh ajar-ajarNa pulung deherken Ia. Jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Erpalasken kata Dibata e, Siangkat ka pujin i bas Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat si pemena saja. Mari kam kerina perpulungen kundul kam. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben kuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si peseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan ka, siangkat ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 399 ayat si pemena saja. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me gelah erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentaranNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban. I bas keterbatasen kami, ulih pengajaren kami ndai dungna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu. Seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La iidah anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu. Dalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah enden-endenta nomor 292 ayat si pemena saja. Mari asa bancina tedis kita kerina. Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan. Mari dage sitole sipuji Tuhan alu sibuka kitab ende-endenta nomor 96 ayat si pemena saja. Perpulungen kundul kam. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena. Ngoge Kata Dibata kita si buat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18. Jakup 3 ayat 13 seh 18. Ibacaken kami i jenda secara tunggal. Bagenda nina Tuhan, "Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arus kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La erayo-ayo, ras tangkas ukur tangkas kata, tuhu payo maka si mehuli e me buah si perani i bas benih perdamen si isuan kalak si ergana ate nandangi perdamen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari ras kita ertoto, pindo gegeh man Tuhan, ope kita ndengkehken katana. Ertoto kita. Bapa kami si melias, Bapa si perkeleng, si tandai kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. I bas jam erpagi-pagi wari enda Tuhan, reh kami kerina anak-anakNdu i tengah jabu kami, pribadi lepas pribadi ras keluarga kami, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan. Sebab tetap denga keleng ateNdu si nemani kami, erbahan kami kerina lit i bas sehat, dame ras mejuah-juah. Bagem Tuhan, enggo ipuji kami Kam, i bas kami menaken seh ku bas pertengahen ibadah kami. E maka seh paksana ate kami makeken waktu ras kesempaten si iberekenNdu guna ndengkehken Kata Tuhan. I bas si e Bapa, mari Kam dage si ngajari kami salu kuasa KesahNdu si Badia, sebab ieteh kami kerina kami anak-anakNdu, e terbatas kal pengangkan kami ras pemahaman kami. Bere kuasa KesahNdu si Badia si ngajari kami, si pesikap pusuh ras ukur kami ras pinggel kami i bas megi-megi, gelah alu bage kataNdu banci ialoken kami. Bage pe kami anakNdu si peseh kataNdu, kami enda anakNdu si dem alu kelemahen ras kekurangen. I bas kerina kelemahen ras kekurangen kami, Kam si nampati kami salu kuasa KesahNdu si Badia. Mari Tuhan, ngerana Kam salu KesahNdu si Badia, pakeken kami anakNdu hanya sebatas alatNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen nari, ntah pe kitab Amsal. Kuan-kuanen pasal 4, ibenaken kari ayat 1 seh ku bas ayatna si pesiwahken. Kuan-kuanen pasal 4, ibenaken ayat 1 seh ayat 9, ntah pe Amsal 4 ayat 1 sampai 9. Iogeken kami man banta, bagenda nina kata Tuhan. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal. E maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga. Iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam geluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, Ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna, si la banci la ilakokenndu emkap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci lang, si harus iayakindu, e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga. Seh i jenda perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, Kata Dibata si jadi bahan perenungenta. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, secara khusus man kam kerina kekelengen kami, ngawan perpulungen i tengah Gereja GBKP Gading Serpong enda. Salom. Mejuah-juah, salam sehat man banta. Mejuah-juah, salam sehat. Bage pe mungkin tah kam perpulungen kami, si mungkin ka paksana ikut mbuat bagin, naksiken ibadah enda ras ikut kami, ras-ras kita beribadah, e pe kataken kami salom ras mejuah-juah. Sikataken bujur man Tuhan, iberena kita kesempaten banci beribadah, aminna pe paksa enda lit denga situasi perjuangan i bas kita menghadapi pandemi virus corona. Meriah ukurta, banci kita pulung ras keluarganta. Sekalenda enda e me Minggu Pendidiken. Minggu Pendidiken. E maka wari enda iingetken kita kerna kepentaren. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, nina lit pepatah, "Tak kenal maka tak sayang." E maka adi la kin kita kenal, labo banci sisayangi. Temanta sekalenda, kelengilah kepentaren, nina. E maka kuga ninta engkelengi kepentaren, adi labo sieteh kai kepentaren e? Adi labo sitandai kepentaren e? E tentu mustahil. Mustahil enda. Sebab adi labo sitandai, siumpamaken bagi sekalak anak perana, kelengi aku nina umpamana sekalak si nguda-nguda, adi labo tandena, ma mesera nge. Berarti ada harus pengenalan. E maka benaken khotbah enda ate kami, iangkatken kami, apa sih sebenarnya pengertian dari kepentaren? Ya, adi bacandu kitab Kronika, 2 Kronika pasal 2 ayat 10, sewaktu Daud reh ngadap Dibata sebelum ia jadi raja, i je ibedaken. I je ibedaken antara kepentaren ras pemeteh. E maka sewaktu ia mindo nina, "Bereken man bangku kepentaren ras pemeteh," nina Daud. Berarti enda ate kami ngatakenca, kepentaren ras pemeteh e la bali. Ya, kepentaren ras pemeteh e la bali, e berbeda. Ya. Jadi, guna banci pahamindu, lit sada contoh si banci iangkatken kami, i ja i bas sada paksa lit guru, guru enda guru bijaksana, lit dua kalak muridna. Maka muridna enda, ya bagi biasalah adi kita sekolah, erlajar, labo kerina seri kal beluhta. Lit si beluh, lit ka si kurang beluh. Jadi, lit ia dua enda, si dua enda, e maka sentabi, labo ate kami merendahken ise pe arah khotbah enda, tapi bage kin situasina gelah banci sipahami, lit sada gelarna pentar atau pintar. Ya, beluh, bagelah, bas bahasa Karo. Si peduaken, lit gelarna motu. Bodoh kin, e realita. E maka berdebat kalak enda masalah si sederhana perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, kam pe adi enggo kari sungkun mis ngedatndu kai jawabenna. Tapi itu perdebatan menunjukkan siapa mereka. Persoalanna persoalan sangat sederhana, masalah matematika. Kai persoalanna? Berapa 3 kali 7? Sederhana kal e. Kuakap kam pe orang tua kami datndu, kam pe anak kami si nguda denga, si kitik denga, si mungkin TK gundari kelas 1 SD atendu, pasti mis datndu jawabna. Sangat sederhana. E maka reh nina si motu njawabsa, 7 itu adalah 20. Ya. E jawabenna. E maka reh nina si pintar, pintar, labo pentar, 3 kali 7 itu adalah 21. Erdebat lagi ndekah erdebat, e maka reh nina si motu, lo bage guna nentuken apai kita si benar, mari sibaba jawabenta enda ku gurunta. Ia kari mutuskenca, tapi aku pang jamin jawabenku e si benarna, 3 kali 7 itu 20. Adi kari e nina, adi la kari e nina, kerek rahungku e nina. Ya, ini jawabannya. Adi la kari e nina, kerek rahungku e nina. E maka baba me, singkat cerita, jumpa me kalak enda ras guruna, ituriken alu mendetail kerina, kai si jadi pergumulenna, kai si jadi perdebatenna. E maka perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, adi kusungkun kam, ise nge si benar? Gua nge nindu Mamre, ise nge si benar? Si pintar apa si bodoh na guruna? Ya, pasti kita setuju semua, jawabannya adalah pasti yang pintar. Tapi la e jawaben guruna, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta. Nina guruna jawabannya, jawaban yang bodoh. Itu yang benar, 20. Perban bage jawaben ndai, tentu kam pe adi hadir je, adi e sada perdebaten, uga pe murkas nge kam. Uga pe murkas kam. Mamre, tehndu e benar, banci kam gundari demon kam gara-gara si e. Oke, bage kaki zaman. Karena itu benar. Ya. Tapi em nina guruna, perban e la teraloken si pintar ndai, ndaran si pintar ndai, berjuk ia. E maka menang akap si bodoh ndai, meriah ukurna, ndarat ia. E maka mis ia mulih, tapi si pintar ndai tetap merenung di mana kesalahannya. Udan wari, ban udan wari ndai la surung ia mulih. Mulihken ia ku bas, i je me ilebuh guruna ia. I je lebuh guruna ia, nina guruna si bijak ndai, "Mari. Situhuna jawabenndu si benar. Tapi adi ningku ndai jawabenndu si benar, lanai kari tersaroi, terpaksa kerek rahung temanndu ndai. Sebab bage nina, pang aku njaminisa jawabenku ndai si benar, e maka banci kerek rahungku enda. Adi bage ningku ndai, pasti kam tuntut bahwa harus kerek rahungna. E maka ningku bandu, kam nge si benar. Banci ia selamatken, salah ia, banci denga siajari, banci pesikap. Tapi adi enggo kerek rahungna, katawari kari pesikap." Ya, enda ia. Jadi arah bahan awal renungen enda, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, lit kepeken telu tingkat bas kegeluhen enda kita jelma. Siapai kita, aku labo menghakimi. Si pertama itu bodoh. Enggo ka bodoh, mekeng ka. Ma mekeng enda, kerek rahungku nina, tentu mekeng ka. Adi jadi nde kerek, tentu la debu kita jumpa. Kam Mamre, ma labo mekeng. Ntah banci kam kengen gundari pe, nggeluh denga enggo kam keng, di mate mekeng ngajar nge. Kam Moria, nande, orang tua kami, olo keri ngasa metua ncah setun mekeng lalap bage, labo pentar e, ya. Tahap kedua, kai? Ada yang pintar. Pintar itu tahu benar salah. Tahu benar salah. Tapi ada yang pentar, bijaksana, bisa memanajemen dan memakaikan kepintaran itu dengan baik dan benar, dengan waktu dan situasi yang tepat. Dan hasilnya, banci mbereken ketenengen. Enda ia. E maka kareh enda mari sinen bahwa itulah tahap. Kitab Amsal selalu mengingatkan itu. Lit telu tahap, lit kalak si bodoh, betul, lit ka kalak si enggo pintar, pintar enda secara intelektual, banci S1, banci S2, seh S3, bahkan profesor, tapi belum tentu dia menjamin itu dia bijaksana. E maka arah enda, kai arti kepintaran? Kai arti bijaksana? Arti bijaksana secara sederhana adalah bagaimana seseorang itu mampu menggunakan kepintarannya, kepintaran atau intelektualnya di saat waktu yang tepat, di tempat yang tepat, dan hasilnya juga memberikan kebaikan. Secara sederhana. Jadi, em artina, belah enggo sieteh. Olo kari enggo toto pintar, tapi belum tentu juga kam pentar. Poin si pertama. Poin si peduaken, perpulungen si ikelengi Yesus Kristus Tuhanta. I ja idat? I ja idat kepentaren enda? Ya, intoritus ka ndai sibegiken bahwa Yesus itu mengajar. Bage pe ogenta bahan khotbah. Kai nina, "Begikenlah, o anakku." Itu dimulai dari, "Begikenlah, o anakku." Artinya kai enda nuduhkenca bahwa kita harus belajar. I ja inganta erlajar, adi kalak Jahudi marenda bangsa Israel, tempat pusat belajarnya itu adalah di keluarga. Keluarga ingan pusat belajarna. Enda gia tehndu i bas keluarga. E maka dibacandu i bas kitab Ulangen, jelas kal katakenna, "Ajarkenlah anakndu tupung sempat ras la sempat." Itu katanya. Jadi keluarga, enda jadi penungkunen. Uga gundari ninta kam Mamre, bage pe Moria, lit denga nge waktundu ngajarken anakta, denga rikut situasi kesibukenta bas paksa gundari. Aku e pe aku mbiar mulih kita, lanai alo-alona kita, lanai iatena. Ape ka gundari kandu asik dengan zaman situasi si gundari, dengan munculnya smartphone ras kai kerina. Banci riahen kapna ras ia jumpa daripada ras kita. Ya, enda jadi pergumulen man banta. Aku la kuteh uga tengah jabundu. Tapi kami nanami kami bage rumah, adi mulih kita, dancing lanai bo alo-alona. Sebab asik ia main handphone. Ya, enda situasi. Bage ka rikut kesibukenta, lit denga nge waktunta ngajari anakta. Ini jadi pertanyaan. E maka, kai jenda ate kami? Karena keluargalah pusat pengajaran itu. Lit ras la lit waktundu, uga pe kam sibukna, luangkanlah waktu untuk mengajari anakta secara khusus kerna hikmat. Sebab adi masalah intelektualna terbatas pemetehta. Bagi aku umpamana pendeta, suruhndu ngajari matematika, terbatas. Ada orang lain yang mampu mengajari matematika. Tapi untuk hikmat, tidak ada tawar-menawar. Sebab nina jenda ndai, "O anakku, begikenlah." Dunge lit proses belajar. Proses belajar enda lit tahapna. Jadi jelas kal katakenna. Apa tahapan pertama? Tahapan pertama itu mendengar. Ya, mendengar. Ya, maka pakai waktu mendengar. Ya, mendengarlah dengan hati. Si peduaken, mengerti. I jenda ndai, darami ras ayakilah pengertin. Si peteluken, e me melakukan. Ya. Dan yang keempat itu menjadi. Ya, jadi ada sebuah proses. Maka banci kita jadi kalak pentar. Tidak instan. Kalau kade kapndu instan, la banci instan. Lit sekali contoh bagenda. Ya, lit ban tetangga ne, lingkungen ne kalak beluh kerina, kalak bijaksana ka. E maka ia sange labo kalak bijaksana. E maka ban je enggo ia tading berhasil ia nggeluh. Kelakah ndai ermerek ka kerina banna rumahna, banna ka merekna darat. Kalak Tarigan enda, Sentani. Aku Tarigan saja kuban, kalau keri merawa kam, kami Tarigan enda labo kai pe, bage ma bage. E maka banna. Iya, Batu Tarigan MSc. E maka reh seninana kuta nari. Kidaram. Daram-daramina, daram-daramina, ngedat sange rumah batu. Tapi seninangku ndai labo MSc, ndigan ka nge ia MSc. Jadi perban kerina je kalak si ergelar, banna ka gelarna. Dungna salah ingan senina ndai. Tapi te kepeken, e maka datna ercakap ia senina ndai. Ih, hebat kap kam senina, ndigan ka kin kam jadi MSc, nina. Tentu gua nina Tarigan ndai. Andai kalak Tarigan si bas cerita nge lang kami lau bage-bage ia. Engkai maka bage bandu, ban kerina kalak enda jenda ergelar, gengsi ka aku la ergelar. E maka kuban gelarku, kai MSc, kai e, mantan supir camat. Iya. Jadi, ola kari akapndu instan, tidak. Untuk jadi pintar itu tidak instan. Apalagi untuk punya hikmat dan bijaksana. Karena itu di atasnya, itu juga tidak instan. Ya, jadi tahap e harus ilakokenndu. E maka kai, man kita orang tua enda tugasta berat, kita harus jadi teladan dan contoh. Sebab labo mungkin nindu, "Begiken aku, anakku," nindu, adi kam pe labo bage. Bagi kami umpamana pendeta, "Begiken aku," ningku, "ola kam nangko," nindu, adi aku pe idahndu nangko. La main nakin karah namu terasiah merenda. La main. E maka kita jadi teladan. Banci kita belajar karah sekalak, kalak Sembiring, India nari. Mahatma Gandhi Sembiring. Kalak Sembiring ma India kutana. Jadi, uga nina, lit sekalak penanden, babana anakna enda, anakna enda senang kal makan manisen. Enggo ajarkenna anakna enda, "Pengadi nakku, ola kam mbue man manisen, obesitas kam kari," nina. Karena kalau terlalu banyak makan manis-manis, pasti obesitas. Gundari ma idah kitik denga pe anakta, umur 17 tahun pe banci kegemukan, mbue man gula. "Enggo kuajarken, Pak, enggo kuajarken bulang, aku la ningku ngajarkenca, tolong sitik," nina. "Ai banci kuajarken, tapi seminggu nari baba ya ku jenda," nina. Seminggu nari babana. E maka begikenna, "Kai nge sekali kataken bapak merga Sembiring enda?" nina. Sada ngenca katakenna, "Kaina, ola mbue pan nakku, sitik-sitik pan. La kam kari sehat," nina. Rehna nande-nande ndai, ngerana sentabi nande, ya, nande, labo nande-nande, ya, nande. "Kai nina tehndu kai?" "Adi bagena, Pak, aku pe kap beluh nge," nina. "Persoalenna la kap sesederhana e, o kukelengi nande si anu," nina. "Persoalenna aku pe senang kal aku manisen, e maka seminggu enda berusaha aku pengadisa gelah ola mbuesa kupan. Enca lanai mbue kupan, e maka aku pang ngajari anakndu e." Itu. Jadi adi atendu anakta bagi kita teladan disiplin, kita juga harus disiplin. Adi nindu ma mere sentabi ola kam ngisap nakku nindu, adi kam pe ngisap, mesera me. Adi ninta ola kam rusur main handphone nakku ninta, adi lebe ne katawari pe kita mecek handphone, kam tunduk buat nang handphonendu e. Ya, iya. Jadi kita jadi teladan. Ya. Dung e, seterusna ada proses si peteluken kai si penting. Kai ulihna adi sidat hikmat? Kelengilah hikmat nina ndai. Kai ulihna adi kelengindu? Nina ndai jenda, ipeliharana kam. Adi kelengindu hikmat, ipegagana kam. Adi lit hikmat bas kam, artina kai? Melala persoalan-persoalan kegeluhenta banci selesaiken. Ya, contoh. Kam Mamre kita perbapan. Jadi Mamre si pentar tendu tah lang, sesukahna. Contoh, Moria rusur kam, Moria nande kami. Lit rusur dahin si rusur dahikenndu salah denga kam, erdakan ma rusur denga kam salah. Ya, gua nindu Moria. Apai kam si Ginting, lit. Ma rusur denga salah. Ya. Salah Moriante Mamre, latih kapndu mulih nari erdahin. E maka kai nge ngajarkenca ajarndu? Kurang sirana sitik kal ndai gule ndai. Bage ia. Kam bisa pilih kamu jadi bijak atau tidak. Kalau jadi hanya pintar, itu salah benar, salah. Enca, adi salah, salah e perlu nge koreksi. Tapi koreksindu, jera ka berubah ka ia, pagir sikapna, gua nge ngatakenca. Itu jadi Mamre yang bijak. Adi nina ilmu komunikasi, ya, pujiken lebe, gua pe ceritana pujiken. E maka adi kami rumah Guru Ginting norah ningku bagenda, enggo ntabeh nande Ginting. Sikap kal nanamna. Tambah nari aku mane. Cuman adi tambahindu ndai sitik nari kal sirana. Aturna sada pinggan ca kutambah, tambah telu pinggan. Em adi tambahindu sitik nari kal sirana. Adi bage ning kami, Moria, ma labo kam megeluh. Lang adi nina, "Motu kin kam, bodoh kin." Gelarna kang kam rusur enggo ka kursus masak. Tah jadi ba lacapndu menu arah Google, sira saja pe lalap la dumban. Pagi aturna man tambahen sada sendok, tambahina sada cangkir. Nunggu pagi. Ya, jadi itu. La mesera, karena kan hikmat bijaksana itu masalah praktis. Bagi ka pe kam Moria, lit nge Mamre enda, rusur merawa-rawa dahinna. Tutus kami ku gereja, lit kami si merawa-rawa. Adi la Mamre, ia melala darata. Lit kami dah kami enggo pe Mamre mabuk denga ka ia. Sekali jadi lit bage Mamre, mabuk rusur, merawa rusur. Kai siban mergana ya? Ginting, kam erbanca, ula aku erbanca ya. Ya, kai tindu. E maka merawa ia rusur, gosok seluarna pe sikap merawa, ntabeh pe banakanna merawa, sada paksa sakit. Sakit ia. Sakit ia, ma enggo sakit ia Moria. Adi kam gundari jadi Moria si bijak tendu, jadi tah Moria yang membalas. Banci kang kap Moria rempet, kesempatan ngakap ngos kele. Banci kang je kam erbalas, sebab ndergu kang ia sakit ndai labo ka sakit kena covid, labo covid. Barehen. Barang enda tentu jatena turah je ia, ganti je enda, ganti je, ganti je. Enggo ndekah, "Nandai, nandai," nina. Adi erbalas atendu sukah, adi ka atendu anceng, ih, luar biasa, sentabi banci kam, lebuh nandem nindu kam. Banci bagi nindu, lebuh nandem, ban nambarisa. Sakit rusur banku aku, mesui kuat rusur, kelengi pe ola terkelengi. La, si bijak, adi Moria la bage, Moria yang bijak, mis dahina. Kai nina, ja mesui, Pak, nina. E maka tehndu, handphone ah teluk-teluk bage, la teksa, la berperasaan. Tapi tane tehndu, penagang pertama e berperasaan. Bage tagamna eteh tulus ras lang. Penagangndu e Moria, tagangndu kami eteh nge tulus ras lang. E maka cak tangkapna tehndu, sapu-sapuna Mamre ndai. Medem, sanga medem ndai ia, pes-pesina pecekna barehna ndai. Enggo menahan medem, jenari jera ia bertobat Mamre ndai. Adi rawaina ndai lanai bertobat, hilang dia. Itu bijak. Terserah kam Moria. Tah enggo bosan kam, banci kam. Kuakap la bage, bukan itu jalan keluar, jadilah bijak. Bage pe anak, adi kita nande bapa bijak, pasti anak-anak te jadi kalak bijak. La kerina kegeluhen enda banci jangka. La kerina kegeluhen enda kita bisa berhasil, tidak semua. Lit hal khusus talu kita. E maka kai jenda anak pe banci jadi bijak. Contoh, bagenda naik kelas, ras nandangi mungkin masuk ku bas sada perguruan. Tentu jadi pergumulan kang orang tua. Kerina orang tua mau anaknya itu sekolah di tempat yang bagus untuk mempersiapkan intelektualnya. Tuhu ma bage. Tapi ola yang kita persiapkan dulu. Persiapkan juga dia bisa menerima di mana dia ditempatkan. Lit sekada bagenda kisah, lit sekalak anak lomba rende, lomba rende. Masuk final ia, empat nari ngenca. Ya, enggo nampil sada, dua, telu, enggo nampil, seh peempatken ia mo. E maka sebelum ia tampil ertoto ia. Nca ertoto, rende ia. E maka nca rende, terakhir, seh mo paksana yang ditunggu-tunggu. Kai? E mo pengumuman. Juara ia. E maka ketika dia juara, lit penungkunen. Tentu kai penungkunenna? Lit penungkun, reporter nungkunca. Ketika Anda berdoa, Anda berdoa untuk menang kan? Nina bage, nina si nungkun ndai. Tidak, Pak. Saya tidak berdoa untuk menang. Karena kalau saya berdoa untuk menang, tidak adil. Karena tidak adil saya berdoa minta kepada Tuhan mengalahkan orang lain. Nina. Jadi apa yang Anda doakan? Berikan saya kekuatan, Tuhan. Walaupun apapun hasilnya, kalau kalah pun saya tidak menangis. Ja kap mudah pendidiken si bage. Adi anakta enggo ngasup bage, bas kegeluhen enda pe pasti akan berhasil. Si peempatken perpulungen nina ndai, adi dat kepentaren, bijaksana, itu akan membuat kita jadi sukses. Ayat 8 seh 9 katakenna, Anda akan dapat mahkota kehidupan. La hanya mahkota kegeluhen doni enda, tapi mahkota si tuhu-tuhu. E maka Salomo, tehndu, Salomo artinya sebenarnya Salom. Salom artinya adalah damai sejahtera. Itu maka selama 40 tahun dia memerintah, dia menggunakan itu dengan bijaksana. Jadi mari, enda tugasta ras-ras, minggu enda minggu pendidiken, ola hanya ajari anak-anakta pintar, tapi ajarilah anak-anakta punya kebijaksanaan. Gelah ola kari lit penyesalan bas kita. Ya, adi anak-anakta bijaksana, dia akan bisa mengelola ilmu yang dia pakai. Tapi kalau anak-anakta hanya pintar, e maka lit kuan-kuan bagenda nina, "Ah, ndai mo, e kap ban adi intelek, e maka bene intelekna tading tualna," nina. Hati-hati. Jadi kita tidak ingin anak-anak kita seperti itu. Mari, enda tugasta ras-ras, enda minggu pendidikan. Ajarilah anak-anakta, gelah anak-anakta enda jadi anak-anak yang bijaksana, anak-anak si pentar, la hanya pintar. Dibata mpegegehi kita, pengasup kita, selalu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bagem Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. IsengitkenNdu kami wari enda. Uga tugas kami selaku nande, selaku bapa. Uga ka tugas kami selaku anak-anak. Gelah banci min i bas kegeluhen kami, baik nande, banci jadi kalak si bijaksana, kalak si pentar, Bage pe anak-anak nggit erlajar kerna kebijaksanaan ras la hanya mengedepankan intelektual. Gelah alu bage banci sikap kami mehuli, sukses kami, baik i bas jabu, bas dahin, bage pe i bas kerina kai si idahiken kami bas kegeluhen enda. Kami anakNdu enggo peseh kataNdu, Tuhan, erbahan perpulungenNdu ndalankenca labo kami ngasup, tapi lit kuasa KesahNdu si Badia si mpengasup perpulungenNdu banci ngelakokenca. Gelah banci kami kerina jadi anak-anakNdu si pentar. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras ngakukenca, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu-wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erpenula arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen ibuat i bas Pilipi 4 ayat 19, bagenda nina Kata Tuhan, "Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlun geluhndu." Sanga siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 450, ibabai song leaderta. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari seh kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit i bas kami gegeh bage pe kengasupen lako mere man baNdu? Iangkai kami ras ieteh kami, Tuhan. Kerina si lit i bas kami, termasuk kula kami, tendi kami ras kesah kami pe, Kam kap empuna. E maka i bas keriahen ukur kami, iatankenNdu kami banci ngikuti ibadah kami, aminna pe arah tengah jabu kami pribadi lepas pribadi. Enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Aloken Kam persembahen enda, Bapa, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena akapNdu. Ras Kamlah si ngajari gerejaNdu, Tuhan, makekenca guna pebelangken beritaNdu si mehuli. Si tading bas kami, anak-anakNdu pe Tuhan, berekenNdu gegeh kebeluhen, gelah enda pe banci ikelola kami, ras ipakeken kami guna keperlunNdu kami, karah e pe tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu. Bapa si melias, i bas paksa enda pe ipenangkih kami doa syafaat kami ku Kam. Ertoto kami e me kerna kerina kegiatan pelayanan i tengah gereja kami, GBKP Runggun Gading Serpong enda, Tuhan. Baik ibadah Minggu, bage pe PJJ ras kerina PA-PA, baik ilakoken secara live, ntah Zoom, atau pe recording. Mari pas-pasuNdu, Tuhan, gelah banci erdalan kerina mehuli, man kerina serayanNdu sebagai penyimpul sampatiNdu, gelah banci idalokenna tugasna mehuli, man kami kerina perpulungenNdu, iahkenNdu kami, gelah banci ka kami ras-ras, gelah bage Bapa, banci tetap terlaksana pelayanan enda mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kerina kekelengenNdu si enggo ngendesken persembahen pengataken bujurna, bage pe mungkin perpuluhenna. Mari pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, berekenNdu kesehaten, berekenNdu damai sejahtera, gelah malem atena i bas ia ndalani kegeluhenna, bage pe man kami si langa ngendesken perpuluhen kami, Kam ka si pengasup kami. Bage pe totoken kami, Tuhan, e me kerna rencana ras kerina sura-sura perpulungenNdu, Tuhan. I ja Bapa lit piga-piga dahin kami secara runggun si enggo nimai, Tuhan. I ja bas tanggal 12 Juli ate kami ngelakoken pelaksanaan kerja rani i tengah runggun kami enda. AturkenNdu Bapa, berekenNdu kebeluhen, berekenNdu kepentaren, rikut situasi si jadi paksa gundari, gelah banci ilakoken kami enda, aminna pe la kami pulung ras-ras meriah, tapi aminna pe kari secara Zoom atau secara live recording, enda banci erdalan alu mehuli. Kam ka si pengasup kami kerina ngawal perpulungenNdu, buat bagin i bas nehken ulih kerja rani kami. Bage pe i bas janji iman kami, Tuhan, enda pe Kam si pengasup kami. Bage pe i bas rencana sura-sura kami, Tuhan, i ja enggo ikonsep enda secara matang kerna penggalangan dana, pengumpulen dana i bas sura-sura kami ngelitken rumahNdu si badia. Tapi rikut situasi pandemi virus corona, Tuhan, enda langa berlangsung. E maka i bas si enda, Bapa, i bas kerina kai si aturken kami, berekenNdu hikmat, kebeluhen, kepentaren man kami, baik runggun, bage pe panitia, gelah banci uga kari proses enda erdalan ka alu mehuli. Arah e pe banci ka kai si isuraken kami erdalan alu mehuli. Endesken kami enda ku bas tanNdu, Tuhan. I bas paksa enda pe ertoto kami nandangi kerina kekelengenNdu si berulang tahun, baik ulang tahun pertambahan umur, bage pe ulang tahun perjabun. Pasu-pasuNdu kerina, Tuhan. Si berulang tahun pertambahan umur, berekenNdu kemalemen ate, kesehaten, bage pe arah pertambahan umurna, Kam ka si nambah-nambah perkinitekenna. Bage pe kerina jabu-jabu si berulang tahun, enggo dalanina 1 tahun perjabunna, Tuhan, e maka i bas perdalanen jabuna ku lebe pe, tetap Kam si masu-masusa, gelah banci ka mentasina, malem atena, meriah ukurna. Bage Bapa, totoken kami pe jabu kami pribadi lepas pribadi. I ja Bapa, mari pasu-pasuNdu kami, terlebih i bas masa-masa kami tetap denga berjuang melawan pandemi virus corona enda. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu damai sejahtera man kami. Ntah erdahin denga kami rumah nari, pasu-pasuNdu, Tuhan. Ntah erdahin kami ku lapangan, pasu-pasuNdu. Ntah i darat rumah, enda pe pasu-pasuNdu. Gelah banci kami tetap menjaga kai si iaturken pemerintah kami. Bage pe terlebih kerna anak-anak kami, Tuhan. Meriah ukur kami, enggo kadat kami ulihna, hasilna kerna kenaiken kelas. Mari Bapa, i bas ngurusi seterusna, si mungkin naik tingkat dari SD ku SMP, SMP ku SMA, SMA ku perkuliahan, pasu-pasuNdu, Tuhan. Gelah erdalan ka kerina alu mehuli, bage pe berekenNdu hikmat kebeluhen man kami, bage pe man anak-anak kami, ras kami orang tua, gelah banci nempatken kerina anak-anak kami i bas ingan pendidikenna, gelah banci ka dalanina pendidikenna bage kari mulai tahun ajaran baru. Iendesken kami kerina enda ku bas tanNdu, Tuhan. Totoken kami pe, Bapa, kerina serayanNdu si ngelai i tengah runggun kami, GBKP Gading Serpong enda, pendeta kami, ras Nora, ras anak-anak, rikut ras kerina pertua diaken, ras Nora, ras Naras, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pasu-pasundu kerina, persada arih kami Tuhan, gelah banci sipengodak sipengole ndahiken dahin, bage pe ras perpulungenndu kerina, Kam si nampati kami, terlebih i bas masa-masa pandemi virus corona enda, gelah banci kami saling peduli, saling memperhatikan. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, itotoken kami situasi kondisi bangsa ras negara kami, pemerintahan kami, presiden kami, terus ku tingkat RT ras RW kami, si sebagai penanggung jawab ras gugus tugas i bas menangani masa-masa pandemi virus corona enda. Tetap berekenndu kesehatan, Tuhan. Berekenndu kengasupen, gelah banci tetap dalankenna tugasna. Kerina tim gugus tugas pe pasu-pasundu. Kerina perawat ras dokter, rikut ras rumah sakit pasu-pasundu. Kerina kekelengen kami si dalam proses pemulihan, baik ia tanpa gejala, bage pe sedang, bage pe mungkin paksana ndalani proses perawatan intensif. Pasu-pasundu kerina, lawatndu ia, ipindo kami bas gelar Tuhan Yesus, Kam si mulihkenca. Bage pe Bapa, kerina dokter ras perawat pasu-pasundu. Terlebih mindo kami perkuah atendu, Tuhan. Ola nari min dekahsa, Bapa, mekuah atendu, dudurkenndu tanNdu si melias, gelah banci dat kami vaksin, ntah pe obat, gelah alu bage, Bapa, e ngasup menyelesaiken kerina pergumulen kami. Ope langa lit e, berekenndu gegeh ka man kami menghadapisa. Bage Bapa, endesken kami kerina pemerintahan kami ku bas tanNdu, pasu-pasundu. Bage pe kami kerina si terlibat i bas ibadah enda, Tuhan. Kam si masu-masu kami, berekenndu kesehaten, berekenndu dame sejahtera, gelah malem ate kami. Ibadah kami pe minggu si reh, iendesken kami ku bas tanNdu, proses perekamenna, enda pe iendesken kami ku bas tanNdu, gelah erdalan kerina alu mehuli. Enda pertoton sapat kami, Tuhan, enda persembahen kami, iendesken kami ku Kam alu meteruk ukur kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, asa bancina mari ras kita kerina tedis, si ujungi kebaktinta enda, seh kita ku bas perpadanen man Dibata, mari siperdiateken, siogeken secara responsoria. Mari sibenaken. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen, dingen ngajarken man anak ras kempunta. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu, si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 368, bait si pemena saja ibabai song leaderta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, sibelasken ras-ras pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras belaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta tetap ras njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo lum, mari dage si ngukuri kata si sipan banta i bas saat teduh, saat teduh si menaken. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo banci lum i bas minggu enda, mari sampai jumpa ka i bas minggu berikutna, e me tanggal 5 Juli. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur.